Сочийы Сырхзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клубы фестивалы архайджыт уӕлахиздзаутӕ цӕгатирыстойнаг къорд Город 313, зӕгъгӕ, фембӕлд журналисттимӕ. Сӕрмагонд пресс-конференцийы ныхас цыд, куыд бацӕттӕ кӕнынц сӕхи сӕ равдыстытӕм ӕмӕ хъӕлдзӕг тексттӕ куыд ӕрхъуыды кӕнынц, ууыл. Къорды ӕппӕт уӕнгтӕ дӕр фӕархайынц ахсджиаг темӕтыл хъазӕн ныхӕстӕ ӕрмысыныл. Фӕлтӕрджын редактортӕ дӕр сӕм ӕркӕсынц. Уыдон хуыздӕр зонынц, кӕцы худындзӕгтӕ тынгдӕр фӕцӕудзысты адӕмы зӕрдӕмӕ. Къорды уӕнгтӕн уӕгъд рӕстӕг бирӕ нӕй, сӕ куыстыл сты ӕнувыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Сырхзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клубы цӕгатирыстойнаг къорд Город 313 бахауд фыццаг каналы премьер-лигӕмӕ. Хъазты фыццаг хай ныффысдзысты февралы. Эфирмӕ та программӕ рацӕудзӕн мартъийы. Уымӕй уӕлдай ма дыууын ӕстӕм февралы райдайдзӕн Сырхзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клубы Аланияйы лигӕ. Мадзал сараздзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы.